Bo khe thanngnai 20 tarik Astoma 2024 ni je watoi ktor phai ye nouh lom ye bai ye thanng ja. Khe bo nouhphang bagraha khe bo no khe ou phoihsrang phai hing ja ou, khe brang nouh kroi tongthai kroi thanng no bini nouh no ma tongnaiha sornathi ong ye no. Khe bsa din ka phi hing khe 46 din ka ja ha bang sornathi ong ye ma tong ou. Khe abo no khathoisa khe nuh ye nangkhruhlaima bai choudri rao bai mili ye bung no nouhkhongha tang ye rilaimo ja se bo khe. Bo nouh khe thanngnai Astom mas 2024, 20 tarik yo Purbo Duilma ni phoihsrangpha ni nouh bai ja mi. Khe nouh bai khe tongthai cháthai kroi, ang pho being bla soronathi ma tong ja ha. Soronathi ma tongpai khe, taoh khe joto Paharpur elaka ni brouh chini nangkhruhlaima hing ye keha choudri rao ang no chuba phaiphi ja ha. Bung le chrai ba tang rung ya, rung ya, si ya hing ye brang keha Purbo Duilma ni phoihsrangpha ni nouh bai thanng mi hing ye Paharpur ni chini Bru Reang ni somaj ni choudri rao keha nangkhruhlaima hing ye brang para boi ni choudri rao ang no aini char nouh tang ri phai ja mi brang. Rangkho poicha pho nang ja ya, rang pho la ja ya, brang nangkhruh ja mi se. Ang taoh bo choudri rao, Paharpur ni choudri rao, aini para khebu Purbo Duilma, ang no nangkhruh phainai khe Paharpur ni. Brang no keha keha bo choudri rao no ang mtui ni hing ye sungphi nai taoh wo. Moi, nini mung kma? Ang khe Horijoy. Nung tui para ni? Ang khe Dhananjay para ni choudri. Paharpur ni de? Paharpur. Nung ro ma khe phai mi? Paharpur, bo nung no tui rao lom ja ye, kma ong ja ye, abo chuba khruh phai ja na, nouh rao kroi kha, houh rao kroi kha, na khe ba. Chuba ja mi. Nangkhruh phai mi, ang no. Je yakchihmo pho ha. Somaj seba hoite ye. Somaj seba hoite. Bo khe asong pai pha. Mama le mtui ni? Ang khe Nobin para ni choudri, Jornapha. Mung le? Mung khe Boham Sarai. Para khe? Haphai, bo Nobin para. Paharpur ni? Paharpur ni. Nung mtui phai mi nung? Tini ro ang bai blaha, ai bipsa rao, Purbo Duilma yo phi tongphi, nai nai phi mi keha pho, chuba lai nai kroi khe tong pho keha mthoh ha tongphi ba choudri rao. Are joi saha sari pho nangkhruh phi yo bo bsa rao le, ha klái tong klái phi tong aba hing ye, tini yo tong nangkhruh phi. Acha. Asi no. Bo taoh khe tre keha choudri. Bung pho bo mama no pho. Mama le mtui ni choudri? Ang khe Sorbojoi para ni. Sorbojoi para ni. Mmung khe bo Tiroram, Tiroram Reang, khe bsa mung khe bo Birompha. Bsa mung khe bo Osmita Psi. Nung le bro phai mi ang khe taoh ro? Ang khe ro phai ha ni si yo, ang pho uko, usa khe lam, lam si tong kho phi ya de hing ye. Somaj ni hoite wo tong. Chiba phai ja mi. Dobre khatong sa phang thai phi ja hing ye ko. Akhe sa tong, tong nuh kroi kho ha le hing ye chung khe khatong sa no chung phai ja ha. Chung no nang ni hing tong phai ja mi tini ya teng sa. Khakchang mama. Khe nung le mtui ni choudri? Ang khe Paisouhha para ni. Nini mung le? Aini mung khe Lungkajoi Reang hing ou. Abo ni bo tini yo chung ma phailaimo khe chung bo ang phai yo ni nouh, tongthai cháthai kroi bo nouhba phai ye tui toma phai ye, tui lom ye, nouh bai thanng jamo ni baoh panda keha pho. Chrai kha si ya, rung ya si ya ba hing ye chung joto phai ye nangkhruh phai jam. Asuh de. Khakchang ha khe. Asuh no. Mama no nuh khe joto pho sning pai nai se ha manang ni se. Uttor khama, nuhma, uttor dokhin purbo pho sing pah sning nai se bo mama no le. Mama, nung le mtui yo phai mi bo? Ang le Anai sa di. Kangphuh pho nouh chenai hing ye phai ja ha. Aphuh khe brouh kroi ba. Phailai mai ya. Tanglai mai ya ong thanng ha. Iya wo khna phi mi, aro wo. Nouhkhong rao le, je tangnai rao tanglai phi ha. Phai di, tola stang mungha bo tha, ye se ma ba di tha, ri lai mai ni hing ye. Phai jam se. Kangphuh phaimo bo pa kroi tangnang mai ya ba. Taoh pho bera, samung no bera bai no ma phailai ha chung, keha le bo being ya. Sasaoh ni bsa tui joto. Sasaoh ni bsa yam tui yam pho no. Uaingsa skang pho no chung nangkhruhlaimai hing ye, raithoh somaj hing ye khalaimo ba hing ye. Joto nangkhruhlai phai mi sei. Ang khe taingphuh khe kring kringma para ni chudri ha. Ta khe ang chudri por wo le kroi. Are pho ang taoh wo khe moyol ni khandol wo tong ou. Somaj ni khandol hing yagnai yo somaj wo tong ou. Abo hing ye chung joto phai di. Je chung rungmo, chung maimo jora pho, joi sa bo chibalai nai phailaipai mi se. Chungba tma rung ni, tma si ni je bo je chung yagmaimo jora no ma khe nang nai. Khakchang ha khe, mama. Bo khe ata, bo khe bo pho Paharpur Nobin para ni no ata bung pho nangkhruh phai mi no. Apho bung le chudri phari le ong ja ya, bung pha pho je bini yakchuh mi sni bung pho mphaiyong ba hing ye nangkhruh phai mi. Bung khe mestori. Ata ni mukma? Bila Juriang. Para khe tui ni? Nobin para. O, nung ma khe phai mi ro? Akhe ma khe phai mi, mestori khe mi hing. Abo kroi phi khe ba. Abo ma khe le phai jam. Chuba le phai mi. Khakchang ha khe. Bo mama song, ata song, kmoi song nangkhruh phainai rao no mai phai ha sung chári ni ang pho bagra phi ba je, yakchuh mi sni. Moi thai kroi pho, tui kchang bai pho ongthou, mai kchang bai pho ongthou, mai kho a chálai ja ni hing ye moi thai kroi pho, mai moi sunglai ye. Bo khe aini bihih, bung pho mai moi sung chári tong ja ha, moi rao mai rao sunglai ye. Taoh chálai nai, bo moi pai khe, brang tanglaipai tong ja ha. Bo hing nangkhruhlaipai jam. Tei khe paithaohmo ni. Paithaohmo ni chung ro, tini la, chá ye chung bairalai na, brang pho khnai khe, baise nai ha. Paithaohmo ni. Bareng kha la lai bairalai ja nai ha tei khe chung pho. Mata pho tha sa di. Sa le barang gini thok ya ni. O, ong a.